Keenam yang akan menggugurkan dosa awak adalah ibu. Lah sudah awak tadi. Amalan yang keenam yang akan menggugurkan dosa awak setelah awak bersapu tadi. Yang keenam, amalannya yang akan menggugurkan dosa adalah orang yang melakukan sholat berjamaah. Nganya? Oh jemaah. Lah sudahnya salam-salaman tadi. Tu lakukan sholat berjamaah. Mau dek itu sebentar ya. Kubeko sebentar lagi atau tadi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cari deh, Bu. Man tawaddoa. Siapa yang berwudu. Lalu ba'a fa'as ba'al wudu. Kemudian nyo sempurnakan wudu. Sia yang berwudu lalu nyo sempurnakan wudu'nyo. Setelah sempurna wudu'nyo tu summa masa ila sholatin maktubah. Kemudian barangkiknya untuk melakukan solat yang dipadukan. Fasolaha ma'a imam. Kemudian solatnya bersama imam. Ghufira lahu zunuba. Maka digugunlah dosa-dosa. Jadi kalau model itu di mana wuduk nampak tadi deh? Di mana wuduk deh? Sia yang bawuduk. Kemudian nyo sempurnakan basuh wuduk anggota wuduk deh. Kemudian barangkiknya untuk melakukan solat yang dipardukan. Kemudian solatnya bersama imam. Di mana solat bersama imam ya? Di suwau, di musola, malai, di masjid kecuali dalam keadaan darurat boneng hujan lobek. Dan selobek-lobek juga deh. Model wak coliak di Solok tadi. Kan hujan lobek terjadi situ tadi. Banyak nan tumbang baligo-baligo atau orang di Solok tadi. Nah, kayo di rumah lah wak solat kalau model itu deh. Nah, ai aman. Ndak lo hujan lobek. Kemudian memungkinkan berwuduk di rumah, sempurnakan wuduk, kemudian berangkit ke rumah Allah, kasuwau kamu solat, kamu masjid, kemudian solat bersama imam, lalu ba'a tadi ghufira lahu ma taqaddama, maka akan digugunlah tadi digugunlah dosa-dosa awak. Lah berapa baru dia, Bu? 6. Yang ketujuh yang akan menggugurkan dosa kita deh, aku yang enggak boleh. Ada menunggu waktu salat. Aku yang enggak boleh. Mode kita kini kan menunggu waktu salat ya. Boleh sinetron ancak lo kini. Tapi yang yakin ibu-ibu mbok dak pengaruh deh. Dak. Menunggu waktu maka Nabi katakan tadi amalan yang ketujuh tadi ya, amalan yang ketujuh yang menggugurkan dosa-dosa kita dia orang-orang yang menunggu waktu salat. Mana hadisnya? Itu hadis yang panjang tadi. Kata Rasulullah, ala adulukum ma yamhullahu khutaya wa tarfa'u bihi darajah. Mau ndak aku tunjukkan kepadamu suatu perbuatan, suatu pekerjaan, amal soleh. Apabila engkau lakukan pekerjaan itu, akan diangkat derajatmu, akan digugurkan dosamu. Apa amalannya? Intizorus sholat ba'da sholat. Menunggu waktu sholat ke sholat berikutnya. Mana dia menunggu waktu sholat? Sudah bu sholat sunat tadi. Masih ada waktu 3 menit atau 2 menit lagi. Jangan mendoce-doce aja, Pak. Lama kau tulis. Gunalah menunggu waktu sholat deh. Dengan cara berdoa. Apalagi air hujan. Awak antara azan dan iqamah. Awak dapat musibah lo. Itu balimpuk-limpuk deh. Di saat doa awak dikabulkan. Kenapa? Di antara azan dan iqamah kan doa dikabulkan tuh. Murah dikabulkan. Apalagi kondisi dalam keadaan hujan loh. Apalagi awak berangkit dari
rumah awak tadi sedang dikelosik lo di anak awak. Rumah awak nama buik. Rumah awak nama nogaan. Kemudian lah togak toga anak awak nama lahir. Kemudian lah tinggal di rumah dia. Dikelosik, dikasih awak di anak awak. Di saat itu wak temu kadarullah itu kan wak dalam keadaan dizalimi deh. Lalu berdoa wak. Tiba wak disuruh dalam keadaan tiga kondisi. Tiga dari dia. Dalam keadaan antara azan dan iqamah. Yang kedua dalam keadaan hujan. Dalam keadaan dizalimi dia nanya. Itu moga doa diijabah oleh Allah. Jadi wak gunon antara azan dan iqamah. Manusia menunggu. Tak saja itu menunggu waktu solat ibu. Kan tak sodo kita modekoko kini sudah solat mawi. Siko kita. Paling-paling ngak bompek ngak balimo kita. Ya tak? Nah, tak borek gak deh menunggu waktu isah siko deh. Nah, tetapi di saat ibu menunggu isah di siko, itu amalan nangka manggugun dosa. Tak saja itu, di antara itu antara azan iqamah awak tunggu. Kemudian antara maghrib dan isya. Kemudian antara subuh dan syuruk. Kemudian antara syuruk dengan duha. Amalan-amalan yang menggugurkan dosa. Pilihlah deh ibu, tapi supaya nak lomak solat jamaah kita, moi deh siko kita. Kemudian isya psikolog jangan balik kita kok dapat dah. Kalau balik banyak godak. Kodok kawan tak balik kemari lah ya. Pergi makan tu lah duduk itu terakonyang aja ya. Tak semua yang nek dia loti dia sonak je. Loti nek socu je. Ini nenek ni kalau makan nak dia. Okey. Okey, beralih. Nomor beralih Bu. Nomor 8. Amalan yang bisa menggugurkan dosa kita. Yang ke-8-nya adalah ibu mendengarkan ceramah atau mendengarkan tausiah. Model yang kita lakukan kini. Jadi kok dapat ibu-ibu ambo, kini kan tak orang kita apa-apa. Jadi kok dapat pertemuan sebulan lagi ibu, bawa pak nak, bawa, lapai, kalau lapai dah umur dia ulang kocok batu bulik deh. Banyak aku je you mau awak banyak. You mau awak banyak. Sangko tadi kok masih ada je. Aku lah dalam keadaan bertahan ke ya. Dalam keadaan tahan. Minimal kalau daknya ibu je lah. Kenapa ibu? Di dalam sebuah hadis kan dikecen oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasul ibu? Ma jalasa qaumun yazkurullah. Tidaklah seseorang itu duduk berzikir mengingat Allah. Kau tak masuk tak ke? Tak masuk zikir tak ke? Iyo. Puncak dari zikirnya, orang yang mengingat halal dan haram. Itu kan itu puncak ada. Tidaklah seseorang itu duduk dalam majlis berzikir mengingat Allah. Lalu di saat inyo berzikir mengingat Allah bagado di siko, lalu qad ghafarallahu lakum dzunubakum. Mako setelah nyo pulang, ibu digugunlah dosa-dosanya. Ndak saja itu, kita kamari tadi membawa, ada ndak kita membawa khilaf dan salah? Lai, ada ndak kita membawa kesalahan-kesalahan kamari? Ada. Ndak saja mendapatkan guguran dosa, tapi budilat sayiatikum hasana. Allah akan badal. Allah akan ganti. Gantinya keburukan kita akan diganti oleh Allah dengan kebaikan. Bila dia salamu kita berada di dalam majlis ilmu, kemudian kita pulang. 1, dapat ampunan dosa. 2, mereka itu mereka akan diganti oleh Allah tadi keburukan kesalahannya dengan apa tadi? Dengan hasanah, dengan kebaikan. Yo gak boleh bu, gak boleh deh menunggu ceramah je. Yo lomak menyampaikan
Ambo malam Jumat potong. Dak kebetulan dak ceramah ambo rebu. Tak kolok mau nongan ceramah orang. Tak kolok mau nongan ceramah apa? Bori mandongan negak deh. Samo je khutbah. Cibo bu tanyon bagi ibu na leado je pak anak. Dah. Ai si khutbah tadi di masjid raya. Tak tentu dia aja. Kenapa? Bu, kenapa bu? Kodok tak kolok. Kadang-kadang nyo kecil ni lain ustaz kini je. Ba tu tak do nyo khutbah je. Kecil ustaz dia dak khutbah je. Apa tu? Mulai tiba di situ nyo lah tak kolok. Kemudian lah sudah aja orang apa? Khutbah jagoan kawan mengecek tu dia. Lain ustaz kini tak do khutbah ni je. Apa tu kecil dak khutbah nyolo. Nyololok. Tapi bu, ikolah salah satu kehebatan tadi kita dari majelis ilmu. Digugun dosa-dosa kita, kemudian dibadal, diganti tadi keburukan kita dengan tadi dengan kebaikan. Kemudian amalan yang ke-9, amalan yang bisa menggugurkan dosa-dosa kita itu adalah orang yang bersedekah. Wak tak nampak wak berjalan kota impak tadi. Orang yang bersedekah. Bila nak pagi, nak tengah hari, nak sore, nak maghrib, nak malam, nak tengah malam, pokoknya bersedekah. Bahannya ibu akan dibaan tadi digugur dosa-dosa. Jadi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. As-sadaqatu tutfi'ul khati'ah. Sedekah itu akan menghapus dosa-dosa. Seperti tutfi'ul ma', seperti air memadamkan api. Jadi tanya tuh ibu, sedekah yang kita lakukan tuh nih akan menggugur. Yang digugurkan tadi, yang digugurkan dosa. Jadi ibu pak makua ketika awak membuat salah, hilaf, membuat dosa, jo tangan awak, kumpulnya tangan kanan, jo tangan tu dia awak lakukan impak ndak sedekah. Ketika awak buat dosa, buat kilap, buat salah, buat dosa awak, maka copek-copek awak dengan cara tobat tadi dengan cara minta ampun, salah satunya adalah dengan cara bersedekah. Maka sedekah ni tadi ya akan menggugur dosa-dosa kita. Okey, yang terakhir, yang 10 amalan yang akan menggugurkan dosa-dosa kita, ibu. Yang ke-10-nya adalah orang-orang yang membaca alhamdulillah setelah makan. Artinya orang yang membaca doa setelah makan. Aja makanan yang baca. Bunyi doanya. Jadi deh bu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang 10 amalan yang akan menggugur dosa-dosa kita adalah orang yang memakan atau minum kemudian setelah itu baca doa. Kata Rasulullah, man akala tu'am, siapa yang memakan makanan, kemudian setelah memakan makanan faqala, lalu dia membaca doa. Doanya, aku ancak jadi perhatian ibu doa aku. Alhamdulillahillazi at'amani haza. Ulang lagi. Alhamdulillahillazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwata. Beko colik deh bu di Google beko. Doa tu deh. Jadi makan aja bu, makan pupuk, makan roti, makan jambu, makan minyak. Setiap kali ibu sesudah makan baca doa koreh. Maka kecek Nabi, siapa yang membaca doa koreh sesudah makan, kan ada ibu-ibu nan gila baulang ke dapur. Nyong kamar mandinya udah kayak dapur. Setiap balik di kamar mandi jinjeng. Ada orang dia tu dia.
Setiap balik dari kamar mandi, menyinjang makanan. Akhir badannya samuk-samuk. Pamakan. Lalu ibu dan mode turi gunono kesempatan membaca doa korek. Apa ni doanya? Alhamdulillahillazi at'amani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwata. Kecik Nabi sianan membaca doa kowe setiap kali nyo makan nyo baca doa kowe ghufira lahu ma taqaddama min zambi, akan digugunlah dosa-dosa yang lampau. Dilomak. Jadi ibu kau dapat nak baca doa kau ke. Dia kau mau potong ke pak jorong, mudah dah tabu ke ibu jorong, dah tabau deh bu deh. Potong ketika awak ada wirid 5 kali sebulan di potong. Air komi 4 kali. Kemudian malamnya 5 kali. Potong lawak kopi-kopi. Doa tu awak potong ketek-ketek. Dia lupa deh awak tadi mamboknya. Nanti awak potong ke ibu nanti doa tu deh. Tu apa doa kau ke? Ya, mudah-mudahan setiap kali ibu makan baca doa kau. Jadi kesimpulannya ibu, ada 10 tadi amalan yang apabila kita lakukan akan menggugurkan dosa-dosa kita. Apa amalannya? Satu, banyak melangkahkan kaki ke masjid, ke surau salat berjamaah. 2, menyempurnakan wudhu pada saat tidak menyenangkan. 3, mengikuti ucapan muazin. 4, amalan yang menggugurkan dosa, melakukan sholat sunat. 5, amalannya bersalaman dengan saudara yang mahram. Kemudian 6, melakukan menunggu waktu sholat. 7, sholat berjamaah. 8, mendengarkan ceramah atau tausiah. 9, amalan menggugurkan dosa itu apa tadi? Bersedekah. Kemudian yang 10, setiap kali kita makan dan minum membaca doa yang diajarkan Nabi. Oke ibu, barangkali itu yang bisa kita sampaikan. Mudah-mudahan tamalkan dek kita dan 10 rendah. Amin ya robbal alamin. Kita tutup dengan doa kafatul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.